Im barāinwōt iṃaan mejaṃ Anij eo ḷap Jemem ilañ ilo jibboñōn rainin. Ṃoktata kōmij ba maroñ kaṃṃoolol eok kōn juon boñōn eo ejeḷā kōm ar jijet ilo aenōṃṃan. Aṃ bar kōrọọl kōm ilo jibboñōn rainin kōn aiboojoj eo aṃ ilo aṃ bar kōtōkaḷọk im kwōlo ṃōḷaḷ eo ilañ. Kōmij kile oṇaake in kōjparok aṃ ñan kōm Anij eḷap kab ebwe. Ilo aō make ijin ippān, aṃ kar ḷọk kōn kajoor kab aiboojoj. Eḷaptata aṃ kar cover kōm kōn kijem kab lemem allōñ barāinwōt. Jibboñōn rainin Anij ej juon jibboñōn eo eḷap im aorōk ñan kōm wōj. Ekkar ñan jeḷā kab tōmak in am bar letok ñan kōm through ro jibwim kab jiṃṃaad, jinem kab jemem in kōm rainin, im naaj kar ro tokālik. Kōn juon raan eo eḷap im aorōk ilo am ren keememej ḷōḷḷap eo an Nejūṃ Jisōs Kraist. Kōm jeḷā ke ḷōḷḷap in ear bōktok elōñ wāween ko ñan kōm. Jukjukun pād ko am, family ko am kajjojo. Im eḷap unin bwe kōmin kobaik kōn doon kiiō kōn ad kwaḷọk am nōbar kab kaṃṃoolol eok kōn men otemjej, eḷaptata rainin im aorōk kab ḷap eo aṃ. Kōjeraaṃṃan rein kajjojo raar kobatok rainin Anij. Ro rej itok wōt ilo iaḷ ko aer, kab ro im rej jab maroñ in kobatok kōn utaṃwe ko in ko Anij kwōpād kar. Jouj im jipañ kōm wōj, kōṃṃan bwe iien in am en juon iien eo eṃṃan im mālu iṃaan mejaṃ ilo am in kobaik kōn. Ak eo ej men otemjej, jej jinoin ñan jeṃḷọkin awa in kabuñ in am. Tokālik enaaj itok program ko an rainin ilo celebration eo an Christmas in an 2010 Anij. Kōn elōñ kōppojak ko rein kōrā raar kōpooji, kajjitōk kōn ājmour im jeraaṃṃan eo aṃ letok ñan kōm, bwe kōmin maroñ mour kake eoon rainin ñan dedeḷọk aolepen men kein otemjej. Bar juon alen Anij kōjeraaṃṃan kōm ilowaan rainin kab program ko am wōj jej jinoin ñan jeṃḷọk. Āindein kōmij jar im aō kajjitōk ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist. Koṃṃool.